Pirat edad? 30. Naluluya ko usa nga babayihay. Tungod iton pagmaltrato ha iya hiton amon amyaw. Maghano man ako. Kay diri man ako kaapit ton ira pamilya. Akido nga mananap ka. Gindara na gudman nga niton iya anak. Ay, Elmer! Isa kong dagadla! Nakita ka man nga abdil ng portahan. ako niton. Dagadla! Ay, man nga niton iya anak. Ay, LV! kaysa kung nagadla, nakita ka man nga abierto itong portahan. Ali na Jessa. Uhoy, anay, mabot ako. Ay, agi, agoy ka ulit ako bungkog. Damo na akong pinanlabhan, aray. Jessa kay makarit ini maglaba. Makakabulig na inihain mo. Uy, amo ba? Hinkaupay daw. Didi daw anay, mahangkop daw ako, dahangkop. Hi, nay, kung ano, Joyce? Joyce. Didi daw anay, mahangkop daw ako. Didi daw anay, mahangkop daw ako, dahangkop. Didi daw anay, mahangkop daw ako, dahangkop. Didi daw anay, mahangkop daw ako, dahangkop. Mahusay man nga imo daragita man do. Ay, pwera buyag. Uy, Jessa. Wari ka nga ni amin kan imo mama. Tiya nala Jessa. Tiya't igtatawag ako na. Para ba diri ka mag-alang? Tiya Elvila. Oo, Tia LV. Oh, ikakainin nga yung mga gamit. Di ka din damo. Ay sige, ika dito, ika di. Ako na lang magnadara. Ika di nala di diha kwarto ni Sheila. Alice Rod. Kwarto ni Sheila. Sirap pala. Mo pa yung tao ni nagkakaarasya at mga kabataan para waray samok. Ano to? Ano? Aw, kahuna ko nga ako ni mo ka istorya. Digad, anak ko nakalugarin yung nanakong kaistorya. Oh, ayaw ha. Delikado kumbaga nagpipinaka istorya. Nagpipinaka istorya ka. Kaya mo kalugaran nga. Ayaw ha. Nanakong kaistorya. Ayaw ha. Delikado kumbaga nagpipinaka istorya ka. Ayaw mo kalagaringon alis. Ayaw good. Aw, kay nalisuan hin tornilyo a ulo. Ay, alayo na lang baga pag-upod paglabahit. Hindi nga baga maong ha. Oo, agaron. Ay, Igtimpla na la di daha iba nga mga tempo. Timpla na la. Oo, paglabahit. Hindi nga baga maong ha. Oo, agaron. Igtimpo na la di daha iba nga mga saruwal. Ay, salamat, beautiful. Ay, gindara na ni Manduan iya anak nga dakanda LB. Oh, maupay ito. Matimpo na ira. Ay, kay maupay ito. Para urusa na hira. Total, himando, adapan nga ni naukoy kanda LV. Maupay mambalitaw ito. Kontra hindi to nalahin niya, papadakuon hahuron iya anak. Diri dito makakaeskwela. Itak maaram. Warayb man kuno ito makaeskwela nga bata. 8 anyos na intawon. Aw, yan na, kaya ani naman ha syudad nga libre itong pag-eskwela ha gobyerno. Angay pa eskwelahon nira. Kung atindiran ni LB. Oy, halagad kay himando ito nagpapakabuhi ha ira. Sayod naman ako hito. Bubuhi. Aw, nagbubuhi. Ha ira,
Sayod na kay Himando ito. Nagpapakab... Diran ni LB. Oy, halagad kay Himando. Kung atindiran ni LB. Oy, kay halagad kay Himando it nagbubuhi ha ira. Sayod naman ako hito. Nagkainom kami, one-on-one. Sorry, God. Sayod naman it nagbubuhi ha ira. Sayod naman ako hito. Nagkainom kami one-on-one. Ngan Himando. Amo ito ang iya baga sumat ha akon. Rahay ang taon sweldo at security guard. Kung upat nga babait pakaunon. Ikalima na hiya. Ay, kay ada, diskarte na la. Sideline, sering paman. Itaakon baga, dako nga pakiana. Kasabot ba itong duhang nga mga hubsak nga anak ni LB, itong anak ni Mando? Ada kay may da pa ito, mas dako nga question mark. Umilog ba daw la ito nga bata pag ukoy di na kanda LB? Mo na. Upaya nga diri ka makabuong hinugasan, Jessa, ha? Ayaw pagkikimas, paghihinay, good. Oo, Tia LV. Ayaw paglinakon sabon, pati tubig. Oo, Tia. Sobra kalating kahinay, baka kan bao nga nagios. Di na ko nasi nga paghinay-hinay, tuyas ka man. Anakon siring paghihinay, diri kay maghinay-hinay nga maagahang kadida. Ngayon na. Uy! Ganyan man natin bago nga kabulig. Ayos. Oo, senyorito. Pwede na itong bagong nga kabulig para di rin na maglinaom ha iyo. Wow. Inabalita mo yama. Ha? Anak niya mo Papa Mando. Aw! Ijisa yun eh. Oo. Aanin ni Mao kaya aton Jessa. Ayos liwat ha. Nakaw na ko ma. Magutom na. Kay sige gadla. Dito la turhorong ko nga hinimas-himasin igburo lang. Paglugaring dida. Uy. Kuhan. Jisa. Anot sura. Paksiw nga burot, kuya. Kuya Jude ako ha. Nakaw na ko. Kuwiti daw. Ha? Oh. Oo sa kaman. Parang kahit kuhit. Kuhit ba? Bakwa kang pinggan. Ubutang amon kanon nga sura. Amoy ito't pagkuhit. Sige na, kayo magutom na. Sige na, Jisa. Sige, kuya. Anayla. Katapos, araw kan mama mga 3 pesos. Palitin ice. Para magmagutit tubig, ha? Amo ba? Ano nga page? 10 years old. Ay, ano nga niya? Sheila. Dira ko, ma. Ako nini din ni kwarto. Dirya, dini pwede humigdaha ako higdaan. Kay hain mo Ako din eh. Papahigdaon. Duha man itong kwarto. Tan usa amo nga ni imo tiyo Mando. Tapos ini nga imo. Hiimo nga ni Kuya Jude adala sala nakaturog. Kay di na liwata sala ito nga Jessa. Tag-usay rin lingkuran ni Kuya Jude. Dirya pwede din kay bangin magkawari itong akon mga gamit, ma. Ay, nga sa. Bahin ka mabatian ni Jessa. Ano man ngayon kung mabatian? Maupay nga ni. Para dirya magpinanguhay itong akon mga gamit. Ano man ni imo tiyo Mando kung makasabot nga hasala papakaturugo ni Jessa. Kay duty man niya, yan na, pag security guard. Dito makakasabot, ma. Ako't bahala. O sige. Yan na lang nga gabi ito niya pagkaturo ka sala ha. Hitun sunod, aanin niya imo kwarto, ha? Dira ko! Hagi kung bata ka. Bahala na la! Dira ko!
Adi na man to. Tikang pala iya duty. Tikang pala duty ano? Di Mano? Aw, Nil. Mando. O kita dun mag-asawaan kanina. Oh. Tikang pala duty ano? Oo. Do ka shift pagod kay wari mabutan na akong karelibo. O pa nila to para dugang unta nga income. Intawon, baga duro-duro ko dito imo pangalantas ano. Daha mo godit pa kaunon. Bis nga nit mga salapian, nangangalantas para dubungang pagdamot sa church siya. Amate, wari ka lang makuning Nangangalantas para dubungang pagdamot sa bis nga nit mga salapian. Daha mo godit pa kaunon. Bis nga nit mga salapian, nangangalantas para dumugang pagdamot ira sa lapi. Kita pa nga mga kablas. Kumusta man ni Jessa? Naiaran na pag-ukoy ka upod hira LB nga nitong duha nga anak. Kaluoy sa Diyos. Mari man reklamo ako ni Jessa. Maupay liwat kay nakakaistorya mo hiyabahinhin seryoso nga mga butangan mo. Ano nga seryoso nga mga butang? Sigunta. Kung baga naayon ba hiya, didakan da LV. O kung bahinit pag-eskwela. Inasa rin ka man ang una nga, waray pa ito hiya maka-eskwela. Ilbi na let ba labayin ni Tia pag-eskwela? Ano man alis? Ay, pero agad. Ay, oy, oo. Ay, paapasan siya na ha. Sige na, Mando. Bawin pagkaturog, sige na. Sige, makadi ako. Ikumusta ngayon ako kan Rod? Sige niya, sunod na lang kami magtatagay, ha? Oo, sige na. Sige. Dodo agudlat tigo. Kung kaya nga diri maaram Mando. Hit kasugaran iton iya anak di kanta LP. Siyahan. Pagin nadiri ka it bata nga. Nadiri iton bata nga magsumat kan iya papa. Para waray samok. O diri nga ni. Bangin gintatarhog ni LB para diri magsuman. Nakilala gud ako't batasan ito. Suok gud kami nga magsangkay. Suok nga plastikay. Hay, masakob na ako. Limbantay ang kulay bando. Panginsayod ko na maaram hiyayat nagtatabuha iya anak di dakan ta LP. Di man ngayon maaram. Hagi. Saruyag ko man unta buligan it bata. Pero bahangin liwat makasaring LB nga. Nangingin labot ako. Biskon waray ko labot. Anay. Tia LV. Didi ka. Kamay da ko igpapatulo na imo. Didi. Tia, nararabutan ako. Mararabutan ka guliwat kay gintutoyo ko. Anay, kay maupay ni mo kataguhin nga basurahan, anay la, ha? Anay la. Tia. Ano itong sulod nga sandubag, Jessa? Ano? Baton! Tia LV. Ano nga Tia LV? Napakiaan ako kung ano itong sulod nga sandubag. Nabuong nga plato, nga baso. Tatanga ka! Budlot, mananap! Kung ipasam-sam ko na imo, maruruyag ka!
Baton! Maruruyag ka ba kung ipasamsam ko yung haay mo? Diri, Tia Elvin. Niyan. Kay ano nga waray ka maghinay? Kay ano nga buong mo man din ang plato ng baso? Dira ko nakabuo ito, Tia. An misay nga para kani. Ay, magbubuwa ka pa? Ha, Jessa? Ginihimo mo pa ako nga pareho ay mo tanga? Excuse me. Pareho ay pa ako nga pareho ay mo tanga? Nakala na ito ubos ang lababo pagkani ko ang kusina, Tia. Buong na. Sala mo lagi hapon, animal ka. Kung panugasan mo dahil ng atong kinaunan, di rin magkakabubog-ong bis pa sumaka, alababo iton, misay! Kay kuan, Ano nga kay? Ano nga kay, ha? Ano nga kay? kay gisarin ko man na to yati Shella, ngay nga itong manuhugas, Tia. Nalaglaom kaliwat. Lalauman mo ito na ako mga anak abisan, waray ka pa din, he. Di rito tigsugot ta akon. Nalusot ka pa, ha? Nalusot ka pa! Nalusot ka pa! Nalusot ka pa! Mahulol ngayon, ha? Adi pa! Tia! Anak ka! Diri ka pala maiya din, eh. Uubusan mo at ako mga gamit! Buisit na babae, buisit na bata, Juan! Aw! Ay! Una ko, Sheila! Puso mo at ako mga gamit! Puso mo at ako mga gamit! Babae ka! Juan! Tama na! Tama na! Ini nga sigbin, kaya papasukom na rin akong dugo. Siring patakbate, dire ako mapa-stress kun ako pahain mo. Ay, sir, ano yan? Ano daw? Sir, Papasukom na rin akong dugo. Adelio. Papasukom na rin akong dugo. siring patakbate, dire ako mapa-stress kun ako paimo. Tara na! Makatuman na kita downtown. Naliliwan na niya ako. Seremony ito nga buisit nga bata. Paglakat namon, kadto ha balaya. May daigahata kay imo ni imo Tigorod. Tia Alice, puligi ako. Dili na ako dinaira. Ha? Dili na ako din eh. Ano man ito na akong mahihimo, Inday? Bangin makasiring imo Tia Elving waray ko man labot. It iyo kinabuhi. Malayas na lang ako din eh. Jessa! Malayas ka. Makain ka man. Di rin ako maharap kung makain ako. Tia Alice, pero di rin ako dinig. Kay kada daw na lang ako di rin kakastiko. Pamatin ako, Jessa. Pamatin mo, pay. Paglakat namon, siring ko pay mo. Kadto ha balay, kay may igahatag imo. Ni imo Tigorod. Pero diri ka malayas. Diri ka malaka. Kinahanglan pagbalik namon. Aani ka. Nakakaintindi ka.
Nasamad nga na ako. Oo, ito na akong singit. Nasamad. Kaya ilabay itong kulo ni Tia LV. Sige daw. Makita. Oh. Kay Romanin nga bata. Lapot lang magngusawan. Tungod ang durong nga kulitog. Damo gihapon bunog hasingit. Nangangapay. Pero minala ako ni Igin susugad. Nangangapay. Bunog hasingit. Bunog hasingit. Pero minala ako ni Igin susugad. Kuya Jane, kinalabay akong sapatos nga matiga. Ate Sheila liwan, kimpabalbag ako ang ulo. Kingkukutol nga ging kakamras kihapo. Mga animal good ini nga magtaleroy. Pati na itira pinaka-hubsak nga joke. Tia Alice, muligi ka na ako. Hain ka na, Alice! Ay, oo! LV! Ano na? Naguhunaw lang ako! Mag-istorya pa kita sunod. Yes, ha? Basta, ayaw good paglayas. Rod, kumani ka ni na Jessa? Ginsiring ko adto nga may dakoy gahatag. Ay, oo, kumanhi. Pero waray da na mo ginhatag nga birthday cake. Dinhila, nagkinaon. Waray man nga di baga matuhay pagkaong kay nagbibig ko maradto. Ano na lutan na hitabo? Naluluoy na ako enduro ito nga bata, Rod. Lingkod na kul. Lingkod para baga magkaistorya kita. Pastilan ini nga kasugaran ito anak ni Mando. Ano na hitabo? Sugadin ni Rod. Amo ito na itaburod. Bagay hingging kukunot na akong dugan. Pagbati ko kan Jessa nga, nanginginyo po in taon nga buligang kuya. Hingkala ko naluwat nga tanga ni Mando. Nga hasta nga dayana. Diri lagi hapon niya diri lagi hapon hiya. Iya. Ngalas ka. Ngalas. Diri lagi hapon. Nga hasta nga dayana. Diri lagi hapon niya maaram kung ano't nahitatabo. Haiya anak. Pero nakabulan nga gindara niya nga dahil Jessa. Waring na nga di balita hiya maka-insister. Ngayon pa. Ano ba talak boses? Waring na. Bulan nga gindara niya nga dahil Maganhubog. Jessa. Nga gindara niya nga dahil Jessa. Waring na nga ni balita hiya maka-insister. Ngayon pa enroll ni Jessa. Pati ba itong pangastigo ni Elvin nga nitong duhahin nga mga anak? Di pa niya masasabutan nga hasta nga dayan Ano hiya nga klasin amay, Rod? Kung ikaw ito naada lugar ni Mando, Rod, sugad ka ba ka-irresponsable ha iya? Damo nga panay kinatag ni Tio Rod. Iktat ako kulay ito ni ba? Para ko masamad ako, bububutangan ko. Isa! Tubig daw! Hala, naaron tubig kay Kuya Jade. Pero, Jude. wari man Ay, Jude. Tubig daw! Ko. Isa! Tubig daw! Hala, naaron tubig kay Kuya Jude. Pero wari man mahagkot. Madire ito hiya.
Susumatan ko yung waray magot. Kibangin parewan una. Pagtagi ko hindi rin mahagot. Kintapya akon. Ano man kung rin mahagot ha? Ako to pro problema. Mainam ka la, besan di rin magot, Kuya Jude. Ay, atis nga. Makimover na nga na ako. Lalabag ko lang mo nga cellphone. Araw kan mamanig paralitin ayos. Tanga ka ba? Kapay mo lugod ba niya kandida? Kato na, kay mga una. Oo, Kuya Jude. Maaraw ko kang tiya elevate paralitin ice. Ako ton kakasinahan. Diri ko nun makakainumin, diri mahaguti Kuya Jude. Isan, diri akon sala, nibubusaan lagi apon. Amo na nga ni balitaw itong danay ko gimpapakyan na Ginoo. Napakyan ako kay ano nga kitalugod nga maihan na nga naghihiningyap hinanak. Oray pa kita matatagi. Iton ibadida nagtatagdara mo. Bisang kun diri na naatiman. Makuri man luwat kung sigun nato ni Mando. Nga dinin na lahat ni Jessa. Kita iton mapa-eskwela. Kay kilalaon naton nga bagahin tinuod nga anak. Bisan, di rin na niya igpaadap o ighatag haaton. Bisan pagdako ni Jessa, kung makagradwa na iya, bumalik niya kan iya tatay. Diri ako ito mariwa. Karuyag ko kihapulit sugad. Pastilan alis. Di man unta ko emosyonal. Pero pagkito ko kanina kan Jessa nga nagbibig ko nga nakaunhan iya birthday cake. Nanuro na akong mga luka. Birthday ang bata. Wara nga ni mahinumdum himando. Di man nga Paghikayan. wara nga ni mahinumdum himando. Birthday ang bata. Wara nga birthday ang bata. Wara man nga ni mahinumdum himando. Di man nga ni Di man nga paghikayan. Nung dumi ni Mando, di man nga paghihikayan. Di ba andaman? birthday ang bata. Waray hinumdumi ni Mando. Di man nga ni paghikayan. Pero waray hiya mahinumdum kay gimpakianhang ko Jessa. Waray bisan man lab. Waray, Sorry. Gimpakianhang ko Jessa. Waray bisan man la mag-greetin happy birthday. Ngan labawhan nga tanan. Nagkapapaknitanin panit. Ang singit. Nasamad. Tungudan pangastigo ni LV. Gimpak-aro kadukan inayong kuritas. Kairuman nga bata. Sobrahing kamadarahog ni LV. Salitan. Diri ko na haros. Diri ko na haros kumadaira balay. Waray kuhat na ko. Diri na haros kumadaira balay. Sobrahing kamadarahog ni LV. Salit man, diri ko na haros karuyag kumadaira balay. Nangakalas ako. Bis pamatin boses. Kung diri la panginano kan Jessa. Diri na gudak masulod hininga balay hin mga animal. Makain ka, bumuhat ka man. Akikigkita kan man to. Susumatan ko iya. Hit gimbubuhat ni Rael biya iya anak.
Rod, lanata ko! Lanata ko! Kunya ko! Kunya ko, Rod! Eh! Ay, hulata ka ko, Alice. Makay ka! Maupod ka akong pakigistorya ka, Mando. Maupod ako. Hulata ako kay magliliwan la ako. Madali la. Bahala na lang itong aton ka magsangkay, LB. Kaya ano ba ngayon nga pipiliun ko? Nga diri ka mabiduha akong kontrahin pagbulig ka, Jessa. Kaya angay ba ngayon ako? Mga nugon, hit aton ka magsangkay. Tungod nga tuhay ka nga sangkay. Diri ada, LB. Itangay imo. Tagan hinliksyon. Diri mo akos disiplinahon iton imo mga anak. Kay gimpapanubo mo at mga gimpapapanubo. Kay imo mga anak. Imo mga anak. Kay gimpapanubo mo iton mga sungay. Nakabiling ka na liwatin. In pag-aakus-akusan mo lang pagpaululi. Pastilan, LB. Pasensya na. Bisan kun waray namon anak nga ni Rod. Tirigod kami makarawat. Hinimo jud yan siya na. Dahamo itong mga bata kalsada. Na nanginginanglan ng pulig. Diri namon pagkakaraganhin oras. Iton imo mga anak, LB. Ipapanubo mo, hira, hinda ko nga kalugian, hit sosyedad. Sosyedad. Ang nga daw, sosyedad. Anay, kalugian. Sosyedad. Papanubo mo, hira, iton imo mga anak, Alpi. Anay. Panubo. Oo. Imo mga anak, Alpi. Gimpapanubo mo, hira, nga dako nga kalugian, hit sosyedad. Sigurado ka mo? Amot matatabo ha balay? Di man ako nakita nga mamaltrato ni Rejesa. Diri man nagbibinuwaton mga samad. Tungod hit mga kamras, kutol, labag. Yan kun ano pa nga pasakit, Mando. Kaya ito liwat nga bata, madali ito masamad. Imposible ka man kaistorya, Mando. Ha? Amo man ito sumata ako ni LV. Amo ko nutiyan na obserbaran. Ganito hi Jessa manggudanay tungod nga waray pabuot. Nagpipinasaway. Amo ito nga. Mando, sisig mong kula ikaw nga daan. Waray mo nga ni pagbuhaton para mabuligan itong imo anak. Madiritso kami pag-report hahin siya itong gobyerno. Rod, ayaw pagsugad. Ano nga yung pagsugad? Grabe ka, Mando. Kami na nga ni nga diri ka duguhiton imo anak. Nagtutuok hit iya kahimtang. Ikaw lugod nga. Mando, kung dili kita ani kalsada, nga kung diri ka la duty, nasuntok ko na ikaw. Rod, Pasag dito, kundi buik, but, ikaw pala ulit masuntok, Rod. but, kundi pasag dito. Pasag dito, kundi buot gumios ni Mando. Isusumatan ko la ikaw nga daan, Mando. Kami nga ni iton gumios nga ni Rod. Mawawarayan ka kustodiya, hiton imo anak. Ayaw gad ba niyo ipayrayo ha ako nitong akon anak kay ako it amay ito. Dugo ko ito. Sas, kaupan mo sa rantaluhon. Rod, ayaw pakig-away. Ano ka ba? Ayaw pa nga nugon Mando kan LB. Kung dungonyita ito nga babae nga imbiling, asayot. Kung di mo nyita nga babae imbiling,
Waray ito. Hindi ka man mahilig tumawa. Ayaw pa nga nugon ng Elvi kung ganun niya. Ay, pangalubo. Hala, Hindi na ayaw pag-away. Ano ka ba? Last one. Ito nga babae nga imbiling, asayo. Ayaw pa nga ayaw pakig-away. Ano ka ba? Ayaw panganugon kan LB. Kundi mo nyita nga babayit imbiling, damang pa dida. Ayaw hit nga LB kay bis... Kay. Kay mas maupay pa pagkito. Ayaw hit nga LB kay... Damang pa dida. Ayaw hit nga LB kay mas... kay mas maupay. Sorry. Biling. Damang pa dida. Ayaw hit nga LB kay mas maupay pa kitaon it bubutit kaldero kontra hit nawong ito. Ano ka ba? Ano ka ba, Rod? Pakigistorya he LB pag uli mo. Waray nga ni mahitabo nga maupay nga iyo paghuruhimang raw. Buwas mismo man do. Ma-report kami ha mga otoridad. Tala na kita alis. Damo na inin tiri maupay nga pulong nga nagawas it akong baba. Tungod hit akong kangralson. Madali lang. Mando, nakaakos kami pag sumatay mo. Ako sagad man liwat pakigistorya kan Albi. Di nga ni ka mo magkasya. Aada na lay tuay mo. Pero gusto namon di rin nakastiguhon ni Jessa. Di rin kami naginintrimis. Magbabasol kahit amon pagbubuhaton. Di rin kami arugante, Mando. Gintatahagang kala namon hinigayon para abaton gadmanit imo anak nga aada ka para panalip danhiya hangatanan nga oras. Tanarod. Masit mo anak. Madali mabunog. Salit damot lagom. Pati mga kamras. Ano man itong mga kamras ni Jessa, LV? Sarabutan ko. Bangin misay. Pakiyan ni Jessa. Ayaw ako kay waray ko ito kamrasa. Ang mga kinagtanay abraso? Bangin binuhatan hin angaba. Ano? Hagikap. Ayaw ko pag pinakianhin mga butang nga diriak maaram. Pakiyan ni Jessa. Para hiyat magbaton. Mando. Oo, rin ngayon ni Aral nila. Ako, ope. Luming ko doon. Ano mga nga turo kita magtatrabaho. Nagkakan, naihi. Oh, ano ko na naihi ka? Uy, imo. Maaram. Kaya ni Jessa. Mando. Para hiyat magbaton. Si. Maaram. Pakiyan ni Jessa. Para hiyat magbaton. Pag siniplatan mo yung magtarom, para din magyakan kay mahadlo kayo mo? Hoy, Mando. Idoy. Ikaw nagsiniring nga. Papalungunon mo ha aton imo bastarda nga anak. Itim baba. Anay ako na dito. Aw man ini. Oh, Ako iduha. mando ka. Idoy. Ikaw Mo? Hoy, Mando. Mahadlo kayo mo? Lungunon mo ha aton imo bastarda nga anak. Itim baba. Lungunon mo ha aton imo bastarda nga anak. Itim baba, LV. Hinila kita kay baga nabalik. Nabalik kita no. Marang kahit bumirang. Ano ito? Balitaw, LV, para liwat mo tagang kain higayon para makadipinsahin maupay. Ngan para liwat tumuod ka kung ano nga klase ngan ano kausa hiton mga sama de Jessa Yalawas. Ipapakita ko ay mo iton mga medical mga baori.
Lawas, itong mga sama ni Jessa ya lawas. Ipapakita ko ay mo itong medical certificate itong bata. Medical certificate? Nagpa-medical certificate si Jessa Mando? Para din ka magagbinawa pa, LV. Yes! Nga animal. Kap, mapablatter ako. Di niya barangay. Oo, mapablatter ako. Ipasura tayo mo sekretary nga nagkasabot kami nga ni Mando nga magbubulag na kami. Nakakatamay ka na, Adakap. Naghihingatawa ka man. Kuan, dirigan. Pero para diri naton mahingalintan itong tinuod nga isyu. Balik kita ha. Daming durong nga salamat tayo, Rod. Alice, dakot akong utang kaburoton na iyong mag-asawa. Gimbuhat lang namon ang amon obligasyon man to. Gan salamat liwat nga wari ka magmatigas mando. Maara man ako nga buutang ka. Daw na yung manggod baka mag one-on-one tagay kita. Mabisita agad kami nga ni kung makakay gayon. Ha? Papa, diri pwede. Ani na lang kanda tiya Alice ngan tiyo Rod. Anak, magsapitlit balay nila LV nga ni ira imo tiya Alice. Kan iyo, tiyo Rod. Labot pa makarao dahira. Diri man ako pasarawayon. Jessa, ayaw la. Sumugot nga ni imo papa. Didi kon makatapos na iton imo gimpipi na balay. Habalay ka maukoy. Gusto mo? Bisa ni imo papa, ano ni? Pwede. Oo. Pudi. Okay na. Didi kon matapos natin amon. Imo papa, gusto mo? Habalay ka maukoy. Gusto mo? Bisan ko ni imo papa pwede habalay magukoy. Kay napliti man lang nga ni kamo din hatakloban. Pa? Pag-istoryan tayo kung tapos na balay ni imo tiya Alice, anak. Mando, seryoso kami ni Alice. Karuyag namong paeskwilahon ni Jessa. Sige na, Papa. Maeskwela na ako. Oo, anak. Ayaw na. Ma-eskwela ka na. Damo otro yun. Damo nga salamat. Damo otro yun doon. Mga lubat na! Waray mga good. Ay, snack. Mga Damo lubat. Di to. pa sa nuna nga may Damo otro yun. pansit. Ma-eskwela ka na. Ma-eskwela ka na. Damo otro yun doon nga salamat tayo, Alice. Rod. Mabisita kami, Permi. Ano man? Makati kami. Hinay ka mo. Hinay ka mo. Jessa? Mada ko ikaw nga buutan ha. Iton dako it magiging gamit ha komunidad. Hilahabay ton aton istoryahon. Pero permi kita hito mag-iistorya. Salit, permi kamo mabisita ha amon ha. Jessa? Opo, Tia Alice. Tiyo Rod. Hoy, ikaw Mando, di ka maapi iton group hug, ha?